Ya tadi. Oh, terus yang sama gitu. Oh, nah, kalau itu kan kesinggul. Ah. Ada di gitu. Lu bisa aja loh, siapa ngajarin? Siapa yang ngajarin lo? Lu pakai ilmu laduni ya?